Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Вай тахана дуьйцур долу имам Бухарис шен Адаб ал-Муфрад олуш ша даза жайнан чохь дийцина ворхӀ хьадис ду, шайн цӀена бух болуш долу. Вай дийцур долу хьадисаш шина бусурба вашан я шина бусурба йишан юкъахь дов а даьлла, уьш хийра бовлар, цунах доьзна ду. Абу ХӀурайрата дийца, АллахӀ реза хуьлда цунна. Вай пайхамаро элира аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «تفتح أبواب الجنة يوم الاثنين ويوم الخميس». Ялсаманин неӀарш хьайолуш ю боху вай пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, оршот дийнахь а, пӀераскан буйсана а. «فيغفر لكل عبد لا يشرك بالله شيئا». АллахӀаца ширк дина воцуш волу массо а лайна АллахӀо гечдеш ду цуьнан шина буйсан чохь. Амма АллахӀаца ширк динчунна гечдеш дац АллахӀо. АллахӀаца ширк динчунна а гечдеш дац, кхин а шина бусурба стагана гечдеш дац аьлла пайхамаро. «إلا رجل كانت بينه وبين أخيه شحناء». Шен вашаца дов а даьккхина Ӏаш волу къонахчунна а гечдеш дац. «فيقال: أنظروا», тӀаккха олу-кх малайкашка: «Саца собар де аша, هذين, окху шинна хьокъехь собар де, حتى يصطلحا», цу шинна гӀуллакх берте даххалц, яра ши Ӏад вита. Яра имам Муслимас дийцина, имам Бухарис дийцина. ВаллахӀи, доккха ма ду яра, вежарий, ойла йича. Массо а лайна гечдеш ши буйса ю и шиъ. Массо а лайшна гечдеш ду АллахӀа цу шина буйсан чохь. НеӀарш хьайолуш ю ялсаманин. АллахӀаца ширк динчунна а гечдеш дац, иштта гечдеш воцуш волу шиъ ву кху чохь. Дов а даьккхина, дӀаса а ваьлла Ӏаш волу ши бусурба ваша, я шиъ бусурба йиша. Цу шинна а гечдеш дац АллахӀо. Цу шинна гӀуллакх барте даххалц. Вай пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «لا يحل لمسلم أن يصارم مسلما فوق ثلاث». Бусурба стагана хьанал дац, боху вай пайхамаро, шен бусурба ваша дӀа а тесна вита, цуьнца дов а даьккхина кхунна буйсанал сов. «فإنهما ناكبان عن الحق ما داما على صرامهما». И шиъ дов а даьлла мел Ӏо, и шиъ бакъонна тӀера дӀаваьлла ву хьуна, боху пайхамаро. Бакъонна тӀера йистар ваьлла ву и шиъ, боху пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, и шиъ дов а даьлла мел ву. «وإن أولهما فيئا يكون كفارة عنه سبقه بالفيء». Амма цхьаъ дӀаволу-кх цу шинна юкъахь дов дӀадаккха. И дов дӀадаккха волавеллера аьлла, и дов а даьккхина Ӏийна долу цо яьккхина йолу хенашна кафаратан хир ду боху иза. Къиношна гечдер ду цунна цо яьккхина йолу хан чохь. И дӀаволавеллера аьлла, и дов дӀадаккха. «وإن ماتا على صرامهما لم يدخلا الجنة جميعا أبدا», аьлла пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амма и шиъ иштта дов даьлла а волуш, валар цу шинна нийсало яхь, и шиъ ялсамани чу гӀур ма вац цхьазза а, боху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Имам Ахьмадас Муснад олу шен жайнан чохь дийцина долу хьадисангахь иштта маьӀна даьккхина: «فإن ماتا على صرامهما», и шиъ дов даьлла а волуш цу шинна валар нислахь, «لم يجتمعا في الجنة أبدا», ялсамани чу АллахӀо цхьазза а цхьаьна тухур вац и шиъ аьлла. «وإن سلم عليه فأبى أن يقبل تسليمه وسلامه». Нагахь цхьаъ тӀе а вахана, цуьнга салам делла, цуьнца дов дӀадаккха гӀерташ, цо и гӀуллакх леладахь, боху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «رد عليه الملك», нагахь санна вукхо салам хьа ца эцахь, цунна салам хьаэцур ду малайко. «ورد على الآخر الشيطان», амма вукхунна салам хьаэцур ду шайтӀано, боху вай пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ШайтӀано цунна салам хьаэцур ду аьллачун маьӀна даьккхина Ӏеламчу наха. И шайтӀан хазахета боху цу шинна юкъа дов даьлча, хӀунда аьлча цу шинна беркат хедаш долу бахьанашах и долун дера. АллахӀан къинхетамах и шиъ гена волуш долу бахьана и долун дера. Яра имам Бухарис дийцина, вежарий, Ахьмад бин Хьанбало дийцина риваят, ТӀабаранис дийцина риваят, Байхьакъис дийцина. Албанис сахьихь ду аьлла яра хьадис. Анас бин Маликс дуьйцу, АллахӀ реза хуьлда цунна: «أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال», вай пайхамаро элира аьлла: «ما توادان اثنان في الله جل وعز أو في الإسلام». Шиммо Делан дуьхьа гергарло лелор ма дац, шиъ Делан дуьхьа дукха везар ма вац, «فيفرق بينهما أول ذنب», аьлла пайхамаро. Цхьаьнгара ледарло яьлча, цу шинна гергарло дӀадолуш далахь, и шиъ ма дац Делан дуьхьа дукха везар, боху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьан АллахӀан дуьхьа хьуна цхьа бусурба ваша дукха везаш валахь, цуьнгара ледарло яьлча, ахь и вуьтуш валахь, хьуна и Делан дуьхьа дукха везаш вац хьуна, боху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхуза бусурба стагана хаа деза, тахана цуьнгара ялахь, кхана шайгара йолуш ю и ледарло. Иштта ду адам, гӀийлакх виллина ду адам. Цундела пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, хьуна Делан дуьхьа дукха везаш валахь, ахь и вуьтур вац боху цуьнгара ледарло яллера аьлла. Анас бин Маликс дуьйцу, АллахӀ реза хуьлда цунна: أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, вай пайхамаро элира аьлла: «لا تباغضوا», боху вай пайхамаро. Вовшах оьгӀаз ма ихлаш боху. «ولا تحاسدوا», вовшах хьагӀ а ма лелаелаш. «ولا تدابروا», вовшах букъеш ма тохалаш боху. «وكونوا عباد الله إخوانا», шу хилийша боху пайхамаро. Цхьа вежарий а хилий, АллахӀан Ӏибадат деш, АллахӀан лайш хилийша боху АллахӀан элчано. «ولا يحل لمسلم أن يهجر أخاه فوق ثلاث ليال». Бусурба стагана хьанал дац хьуна. Бусурба стагана дихкина дуна боху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен ваша дӀа а тесна вита кхо буьйсанал сов. Яра имам Бухарис дийцина, имам Муслимас дийцина, Тирмизис дийцина яра риваят. Вай пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла, имам Бухарис Адаб ал-Муфрад волуш шен жайнан чохь дийцина: «من هجر أخاه سنة», шен бусурба ваша дӀа а тесна цо шаранга витахь, «فهو كسفك دمه», аьлла пайхамаро. Иза ву хьуна цуьнан цӀий Ӏанийна санна. Цуьнан цӀий Ӏанийна санна ву иза боху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо шо даьккхина-кх и дӀатесна витина, цуьнан зов а даьккхина. И ву цуьнан цӀий Ӏанийна санна, аьлла вай пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Абу ХӀурайрата дийца, АллахӀ реза хуьлда цунна, вай пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: «لا يحل لرجل أن يهجر مؤمنا فوق ثلاثة أيام». Бусурба стагана мегаш дац боху пайхамаро, шен бусурба ваша дӀатесна вита кхо буьйсанал сов. «فإذا مرت به ثلاثة أيام», нагахь санна кхо буьйса дӀайолахь, «فليلقه فيسلم عليه», и гӀойла-кх и волчуьнга боху. Цунна дуьхьал воьдийла иза, цо цуьнга салам лойла боху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «فإن رد عليه السلام», нагахь санна цо салам делча, вукхо салам вуха а дерзадойхьа, «فقد اشتركا في الأجر», аьлла пайхамаро. Шинна а хир ю цу шинна ял аьлла. «وإن لم يرد عليه فقد برئ المسلم من الهجرة», аьлла пайхамаро. Нагахь санна цо ваха а вахана цуьнга салам делча, вукхо салам вуха ца дерзадойхьа, и салам делларг цӀена ву хьуна боху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и дӀатесна витина цо летина долу къинойх. КхидӀа уже къа хир дац цунна. Цо салам деллера аьлла, цӀанлуш ву иза. Бусурба стагана тӀехь ду, ша дов даьлла волу стагана вахана цуьнга салам даллар, цунна тӀе вахар. Амма цо салам делча, цо салам хьа ца эцча, уже цӀена ву иза цу къинах. Яра вай дийцина долу риваяташ дерриш а шайн бух цӀена болуш долу риваяташ ду.